Binikai ani reganai rasuka ani reganai bahing zakha nai begradi friend song haipano reganai to rasuka haipan tan sutani kisa bebal ngai thagata tan sutani kisa bebal ngai eko yang lok thaga apur angmo bethai Thaija subung siwana nei tak mani ba belai silok thansiu yang olangka khula sang tu tei hapa sang tu tei lok jak ge yang he tak ri se tak si mali yang ote khak jakai barang thaka ta tak na phan tak mali phampui ekdom kom thaka deba mo rasui ma khip si nai ta tabu mo rasui yang se te se phai tom bai se ma sup si nai Omoni soman ke marasi naida. Aipa nasuk soman ang se bugli ya. Horo rogo bathai kisa pher bai ka tasuk to pher ya. Kisa pher tham bai kai ko. Yang go phai to soman no yang bas kang li khe to soman no khai ko. Yang simen pher bai ka taro rogo kisa asuk soman khai man dia ta ani reganai nai thop jak bai khang ke ba like khai di tai share khai di tai comment bo khai di like share and comment tai ke bo tumung subscribe khaya konga ke subscribe bo khai re di bell icon no click khai re di ta subscribe khaya ko ani video no tumung nai thok jak kha ke bata Orokha ang rabia khomo mo sobai ka hanga se rap nai sobai ka hanga rap thogo sobai asani rap hanga o soporo kisa bezal motaro wena sobai ko rap se nai waise no mokhai te ka sari kanai mokhai gi tak mani mo bo hake no ekajat no dignai simin kanjak nai top rock by रुको तो सेट जा दिया था मोह कहाँ के संपूर्ण न बैठाई संगे या कोई ताको ताक पुरती सही सिमिंग ताक ना जाता को मागे ताक खाकटे संगे या कोई और बैठाई सही ताक था कुन बैठाई बेना नहीं है माँ आलादा खाई संपूर्ण संगा हंगा ताकपुरो तिसाई सिमिंग ताक हंगा न बैठाई नहीं था बेजल खे बेना नहीं था Mono sung be pola sa bathai hena ta pola sa pola mi ta mar pola sa ta pola sa hinja ubo pola mi bata gai mana ekor ma ke pola sa ta tak jakta
Mobo haino hai pola sakaino takja mono hingka kaisa gini borok hingka khamsang hino ta sambo khamsang hino gini borok je himani khamsang hinlayo ta pola sa bo pola sakaino takja sing puro no singai siu tak puro sudo tisai tak na simingo to kon bathaya khamsang hino ta sing bono khamsang pola sa Mobo atino diganai eka kanjang nai top rok bai mo sing puro make singo khamsang khai töngnai khai color rongke yellow bai blue color hingke o kisa rongke red bai yellow color make singjak taiko oro hingke eko orange bai blue hingke o kisa rok hingke red bai blue make singjak ta pura hingke omo haita eko